Dzień dobry, cześć. Czołem. Wodzisław Śląski. Idziemy na peron. Przejedziemy się gdzieś dzisiaj. No, tu będę miał 2 pociągi osobowe. Chyba już jeden odjeżdża na Bochumin. No a drugi będzie do Pszczyny. O, wjechał. TikTok. Pszczyna. No tam w oddali odjechał Bochumin. Właśnie miałem dylemat, czy jechać dzisiaj na Czechy, pojeździć, jakieś kółeczko śląsko-morawskie, czy tutaj u nas. No, na razie póki co kierunek Rybnik. Dalej zobaczę. Rybnik towarowy. Tu się przesiadam na pociąg Racibórz-Katowice. Mógłbym to zrobić w Rybniku, ale tam zaś dużo wiary wbije. Mogę sobie potem nie siąść. TikTok do Pszczyny. Sześćdziesiąt 013. Doturlałem się, podrzemałem Katowice. Tradycyjnie na kawę, później będę plan obszajał. Stacją komunikatorem naszą spektację i wiadomością przybramy pierwszy Jedziemy do Gliwic. Konkretnie Gliwice-Łabędy. Tam trochę potyczę, a później postanowię. Pociągu, żeby podjechać na Łabędy, musiałem wsiąść do autobusu numer 32 Huta Łabędy, 10 przystanków na Gliwice Łabędy, PKP. No i tu po przyjściu na peron coś od Gliwic będzie wyjeżdżało. To są te perony, co idą na Pyskowice, a tam z tyłu, za tym budynkiem, to tam są tory, co idą na Kędzierzyn-Koźle.
9 na horyzoncie. To może być Piast albo Artus o tej godzinie. No zaraz zobaczymy. Artus z wagonami na hel wakacyjne. Osobowy do Kędzierzyna. Teraz bym dopiero przyjechał. A tu już jestem. Troszkę. Dwadzieścia 23. Tu mi coś jedzie jeszcze od Pyskowic. A, to będzie Lublin. Wrocław Lublin. 2 razy ED74. Sztygar. Bolko, sorry. Bolko. Nie ma wjazdu. ED74. Tu za chwilę śmignie Wawel. Przemyśl Berlin. Hauptbahnhof. Już powinien z Gliwic wyjeżdżać. Za chwilę powinienem mieć IC Wawel. Przemyśl Berlin Hauptbahnhof. No, jakaś okleina. Przemyśl Berlin Hauptbahnhof. Taurus 006. Olimpijskie emocje. Od Gliwic linią na Kędzierzyn. Skoda Bulk z węglarkami. Sto 83033 kreska 0.
Tu mamy ten peron na linii Łabędy, Kędzierzyn-Koźle. Zaraz Batory z Warszawy Wschodniej do Budapesztu. Powinien tędy za chwilę śmignąć. No jedzie tam Batory na Vectronie białym. Tam na prawo teren Huty, Łabędy. A tam jakaś mijanka ma Batory z... Nie wiem co to jest. Tamara? SM? Zaraz zobaczymy. No i tam stoi w oddali SM 42. Prywaciarz 15D 109 Orlen. Żłobane zamknięte, zielone, coś od Gliwic. Podejrzewam, że towar, bo dawno już towar tutaj nie jechał. A to już trochę siedzę. Ponad godzinę. Za chwilę udaję się na centrum przesiadkowe i pojadę na pałac Sośnicowice. Będę go chciał dzisiaj zrobić. Gama chyba. To 11 ED 085. Ładowny skład
CTL. Węglarki CTL-u. Dobra, będę ogarniał jakiś bus na centrum przesiadkowe i jadę ten pałac zrobić. To jest ten pałac. Ale z tego co doczytałem, to środka zwiedzać nie wolno. Tylko z zewnątrz można obejść. Bramę mi zamknęli. Teraz nie wiem. Jakaś pani kierownik się troszkę doczepiła do mnie, że nie wolno. Nie wolno, teren prywatny, no, ale na ten tarasik i uciekamy. Ten pałac na miejscu po byłym zamku. Bo tu kiedyś był były zamek. Wygooglujcie sobie. No. Pięknie odrestaurowany pałacyk. Ja już z powrotem w Gliwicach. Rybnik. Peron pierwszy. To się przejedziemy przez Knurów. Zobaczymy. Chyba będzie to TikTok. Częstochowa. A Rybnik się podstawia. TikTok. No. Na tej trasie jeździ cały czas TikTok. Od września ma być więcej tych połączeń. On przyjechał z Rybnika i będzie jechał z powrotem.
Grupa knurów. Rybnik. Tu za chwilę z trzeciego peronu będę miał Nowo-Dziso 17:37. No i kończę. Rozpadało się jeszcze na koniec. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo, bajo.